Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асҭанда Оҭарԥҳа. Гәдоуҭа имҩаԥысит ақәыԥшцәа рыбжьара иреиӷьу аҭаҷкәымҟьаҩцәа еидызкылаз аицлабра. Аринг аҿы иаҳа аццакра аазырԥшыз измахәҿыӷәӷәахаз ишәҳардыруеит ҳанҵамҭаҿы. Аҭаҷкәымҟьаразы Аԥсны ачемпионат есышықәса еиҿыркаауеит. Уи адагьы имаҷым аҳәаа нырцәтәи асасцәа алархәны араҟа имҩаԥырго жәларбжьаратәи атурнирқәа. Ҵыԥх ари аицлабра Очамчыра аԥшәымазҭгьы сынтәа Гәдоуҭатәи аспортшкол аҟны имҩаԥыргарц рыӡбеит. Ҩымш рҭагӡаны, еиуеиԥшым акапантә категориақәа ирыҵанакуа арԥарацәа рыбжьара ачемпионцәа алыркаауан. Еиҳахеит ахәыҷқәа, хыԥхьаӡаралагьы, 17-18 шықәса зхыҵуа ари ачемпионат иалахәуп, 15-16 шықәса зхыҵуагьы убарҭ ахәыҷқәа иалахәуп. Гагра, Гәдоуҭа, Пицунда, Аҟәа, Тҟәарчал, Галантәигьы иаҳзааит акомандақәа. Главный судиа инимакны, атренерцәа ирымакны, зегьы иреиӷьқәоу аҷкәынцәа ҟалаҳхуеит ҳәа, сборная Абхазиа ҳәа. Аиндаҭлара аартра иалахәыз Гәдоуҭатәи аспорт еилак аиҳабы Џьарназ Бениа арԥарацәа ирыдиныҳәалеит, ирзеиӷьеишьеит аиааирақәа. Иазгәаҭатәуп аицлабра иахәаԥшырц иааз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шырацәаз. Урҭ дыруаӡәкын, зныкгьы апрофессионалтә ринг аҟны иаҵамхац, ааигәа аиндаҭлараҟынтә ихынҳәыз Баҭал Ҷыжьиа. Аиндаҭлара ашьҭахь сыԥсы сшьон, уажәшьҭа аҽазыҟаҵарақәа срылагоит. Араҟа иқәгылоу арԥарацәа акырынтә избахьеит, лассы-лассы аҽазыҟаҵаратә зал саҭаауеит. Сызларыцхраауа акы ыҟазар ҳәа сазхәыцуеит. Абаҩхатәра злоу аҭаҷкәымҟьаҩцәа ыҟоуп. Имаашьалар, раԥхьаҟа ирзыԥшу рацәоуп. Ииашаҵәҟьаны, аџьабаа ду араҟа ихымԥадатәиуп. Аҟәатәи еизго акоманда 30-ҩык рҟынӡа аҭаҷкәымҟьаҩцәа рыла ишьақәгылоуп. Иқәгылоит аҳҭнықалақьтәи аҭаҷкәымҟьаратә школқәа иреиӷьу рааӡамҭацәа. Ҩышықәса инарзынаԥшуа абокс азы Аԥснытәи еизго ақәыԥшцәа ркоманда азыҟаҵара знапы алаку Ираклиа Ҵурҵумиа иазгәеиҭеит, абокс зҽадзыԥхьало ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ишазҳаз. Аԥсны иалҵыз аспортсменцәа жәларбжьаратәи апрофессионалтә бокс аҿы иаадырԥшуа лыҵшәа бзиақәа ирыбзоураны, изызҳауа ахәыҷқәа рыбжьара ари аспорт хкы ахь азҿлымҳара рызцәырнагоит. Ашықәс зхыҵуа инадыркны, згәы бзиоу зегь ҳадаҳкылоит, аӡәгьы мап ицәаҳкӡом. Азал ианазымкуа ҟалоит, убас ирацәоуп ахәыҷқәа. Анаҩс иаҳбарҭахоит абаҩхатәра злоу, аха араҟагьы абаҩхатәра мацара акәӡам ихадоу. Ауаҩы еснагь ихы аус адиулароуп. Абокс иадҳәалоу аҷыдарақәа бзианы идыруазар ахәҭоуп. Азыҟаҵаҩцәа қәыԥшцәа дыруаӡәкуп апрофессионалтә ринг аҟны зхы ԥызшәахьаз Саид Смыр. Уажәы иара иааӡамҭацәа араҟа иқәгылоит. Самое сложное мне показалось, это Еиҳа исцәыцәгьан имҩаԥигоз аҭаҷкәымҟьарақәа рҽацәыхьчара. Исеиҩсыжьызгьы рацәоуп. Техникала сара сеиӷьуп. Иара дшыӷәӷәазгьы аиааира агара сылшеит. Акыраамҭа ари ачемпионат ахь аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаагон. Аџьабаа ҳбеит, азыҟаҵаҩгьы иҿыцу ахырхарҭақәа ҳаирбон. Акыр ҳҽазаҳшәеит, абар алҵшәагьы. И вот результат. Иарбан еицлабразаалак ԥышәа бзиоуп аспортсменцәа рзы еиԥш урҭ разыҟаҵаҩцәа рзгьы. Араҟа дара акыраамҭатәи рџьабаа алҵшәақәа убарҭахоит, уи адагьы иалкааны ианыԥшуеит рыгхақәагьы. Акыр ахәаԥшыҩцәа рлахҿыхит даҽа еиндаҭларак, аринг аҩныҵҟа еиԥылаз арԥарацәа ашьа рҿибахуа аҟынӡа инеит. Гәдоуҭатәи аҭаҷкәымҟьаҩ еиҳа аҟазара ааирԥшит ҳәа ирыԥхьаӡеит аӡбаҩцәа. Аҟәатәи акоманда ахаҭарнакцәа маҷҩымкәа аиндаҭлараҟны аԥхьахә ҭыԥқәа рыҽрыԥсартәит. Олег Тарасов иааӡамҭа қәыԥш Давид Мирцхәлаа алагамҭа маҷк ицәыуадаҩхеит, аха аԥсшьара аамҭа иалагӡаны иазыҟаҵаҩ ииҭаз аԥшьгарақәа ирыбзоураны аиааира илиршеит. Актәи араунд иаҳа имариан, аҩбатәи ахԥатәиқәа уи иаара исцәыцәгьахеит, сааԥсеит, нас сҽааизызган сааиуеит. Аспортсменцәа профессионалқәа ртәы иқәԥоу убырҭ срыхәаԥшуеит, аԥхьаҟа саргьы убырҭ среиԥшыр сҭахуп. Азеиԥш командатә еихшьаалақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ агеит Гәылрыԥшь, аҩбатәи Гәдоуҭа. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз рхыԥхьаӡара еиҳахеит Аҟәа. Абокс атема иацаҳҵоит. Аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ Игорь Адлеиба аҿар рыбжьара имҩаԥгаз Краснодартәи ачемпионат даиааит. Уи алшара инаҭоит Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә агаразы аиндаҭлара ахалархәра. Анаҩс Игор изыԥшуп Урыстәыла ачемпионат. Аефир аҿы аспорт адунеи, даҽаџьара ииашәымган. Адомино ҳтәылаҿы аҿиара бзиа амоуп. 2011 шықәсазы раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы имҩаԥган адунеи зегьтәи адомино ачемпионат. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа Аԥсны аԥшӡареи асасдкылареи лабҿаба ирбеит, ирнырит. Уи адагьы адомино азы еизго акоманда есышықәса адунеи зегьтәи ачемпионат иалахәуп, иреиӷьу 10 командак ирхыԥхьаӡалоуп. Ари аспорт хкы аизҳараҟны иџьабаа рацәан афедерациа раԥхьатәи ахада Артур Габуниа. Идунеи анеиԥсах ашьҭахь абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки адомино афедерациеи еиҿыркааз ихьӡ зху атурнир есышықәса имҩаԥыргоит. Зыԥсҭазаара адомино арҿиара иадҳәалаз ауаҩы игәалашәара ҵак ду амоуп, уи адагьы аспортсменцәа аицлабра гәыбылра днаркуеит, адомино апропаганда азнауеит. Сынтәа Артур Габуниа иҭаацәа аиааира зго изы еиҭаҵуа ахраҿа аԥшьыргеит, ачемпионат хынтә инеишьҭаргыланы иаиааиуа уи изынхоит. Абри ианеиҿыркаауаз шықәсык, ҩышықәса, хышықәса закәытә џьабаа ирбахьаз, зегьы ааидкылан, 10-ҩык, 15-ҩык абри иаҿын, ирылшаз аџьабаа издыруа рацәоуп, саргьы хәыҷык збон. Еиҵоу Америка инаркны абра иалахәын Аҟәа. Зегь реиҳа сара сгәы иаахәаз еиҿкааралагьы усҟан имҩаԥысит, аха абарҭ аҳәынҭқаррақәа иахьа ҳара ҳхарҵара зҭахым рызегьы еицынеины, ҳаҷкәынцәа анышә ахьамоу абаҟа ҿаашәҭқәа шьҭарҵеит. Убри зегьы иреиҳазар акәхап. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аицлабра рхы аладырхәит Аԥснытәи акомандақәа реиԥш Урыстәылатәи аспортсменцәагьы. Ҵыԥхтәи атурнир иадаҳкылозар, уажәы ахәмарыҩцәа асистема ҿыц ала еицлабуеит. Араҟа аспортсменцәа ҩ-гәыԥкны еихшоуп. Агәыԥқәа рҿы аԥхьатәи ҩ-ҭыԥк аанызкыло аспортсменцәа афинал ахь ицоит. Аҷкәынцәа рацәоуп адомино иасуа, есышықәса итәуп абри атурнир ицо. Артур Габуниа Махаз иԥа ихьӡ зқәу атурнир. Ахәыҷқәагьы ҳамоуп, асекциақәа ыҟоуп, афедерациа даараӡа нас уи аганахьала аус руеит. Ахәыҷқәа иддырбоит, иддырҵоит. Шықәсык аҟара ҵуеит Афон ҿыц аҽазыҟаҵаратә гәыԥ аԥырҵеижьҭеи. Ари акоманда зынӡа иқәыԥшуп, аха уажәазы еиҳа иӷәӷәоу Аҟәатәи акоманда аҿагылара рыҭаразы рхы ԥыршәоит. Афон ақалақь ахәыҷқәагьы адуцәагьы ркомандақәа азыҟаиҵоит Даур Џьыкырба. Агәыблыра скит, нас Афонгьы ирыдызгалеит уа, акоманда сымоуп уа, Афонынтә иаазгеит уажәы. Уамак ҳзамысуазаргьы, нас Аҟәа иаҳа иӷәӷәаны иасуеит. Ахәыҷқәа иаҳа иасуеит, иаҳа агәыблыра рымоуп, иаҳа акубокқәа иааихьеит иара Аҟәа. Рудольф Лолуа адомино асраҟны аԥышәа ду имоуп. Атурнир зыхьӡаху Артур Габуниа ҩыџьа-ҩыџьалатәи аиндаҭларақәа рҟны еснагь деицхәмаруан командак аҿы. Изныкымкәа ачемпионатқәа рҟны аиааира ргахьан. Уажәы иҩыза иԥа Алмас дицасуеит. Иазгәаҭатәуп Алмас Габуниа иаб иеиԥш ари ахкы аҟны ақәҿиарақәа шааирԥшуа. Молодёжь давит. Приходится иногда уступать. Ари ахәмарра ахшыҩ ус анруеит. Аԥхьаӡараҟны уӷәӷәазароуп аиааира агаразы. Аҿар бзиа еиҵагылоит. Аҿагылара бзиа ҳарҭоит. Хымԥада, ҳаԥхьаҟа иаҳа еиӷьны ахәмарра рҵароуп. Дара ракәхоит ҳтәыла ахьӡ ҭызго. Сейчас мы с ними играем. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла адомино афедерациа актәи ахада Артур Габуниа игәалашәара иазкыз атурнир аҟны актәи аҭыԥ даԥсахеит Инал Аргәын, аҩбатәи игеит Алмас Габуниа, ахԥатәи Даур Мархолиа. Аицлабра аӡбаҩ хадас дыҟан жәларбжьаратәи акатегориа змоу аӡбаҩ Аслан Бганба. Хопс Кап захьӡу Урыстәыла зегьтәи атурнир аҟны Динамо ааӡамҭацәа хәыҷқәа ахԥатәи аҭыԥ рҽаԥсартәит. Ашьапылампыласыҩцәа ԥсахрада ихәмаруан. 2008 шықәсазы ииз ақәра иаҵанакуа рыбжьара афинал бжаҟны акомандақәа еиҭахеит. Афинал аҿы пенальти ампыл асрала иаҵахоит. 2009 шықәсазы ииз ракәзар, ахәмаррақәа зегьы ириааит. Афинал бжаҟны Ростоваа рҿы иаҵахоит. Аҩ-командак чемпионцәахахьеит Christmas Holidays Hopes Cup 2018 аҟны. Аԥсны Фудокан акарате-до акоманда Урыстәыла зегьтәи жәларбжьаратәи карате-до Фудокан Шотокан ачемпионат рхы аладырхәит. 12-ҩык Аԥснытәи акаратистцәа рҟынтә аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит ааҩык, урҭ рахьтә ахьы рҽаԥсартәит Мариа Щербина, Иван Демианов, Рамаз Ҵурҵумиа. Уи адагьы Аԥснытәи акоманда аԥхьара арҭеит Словениа имҩаԥысраны иҟоу Европа ачемпионат ахь. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны, Урыстәылеи Аԥсни Фодокан афедерациақәа рхаҭарнакцәа аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. 25-тәи Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат ахәбатәи атур хыркәшоуп. Уи ахҳәаа шәыдаагалоит. Гәдоуҭатәи Риҵеи Очамчыратәи Ерцахәи еиԥылеит Динамо астадион аҿы. Амш шыцәгьазгьы аҩ-командак ахәмарра бзиа аадырԥшит. Ерцахә ахәмарҩцәа ажәыларақәа мҩаԥыргон, аха илҵшәадан. 14-тәи аминуҭ азы Очамчыраа рыхьчаҩ иҟаиҵаз агха ихы иархәаны иԥшӡоу ампыл ҭаиршәуеит Виктор Пимпиа. 26-тәи аминуҭ азы Виктор Пимпиа Асҭамыр Ҭарба изын ишьҭаз ампыл ихы иархәаны даҽа мпылк азааигоит. Акәакь асра ашьҭахь иҟаҵаз аԥҟара еилагара иахҟьаны 11 метртәи ампыл асра азырыӡбеит. Виачеслав Аԥшьлаа икоманда мпылк азааигеит. 31-тәи аминуҭ азы Ерцахә акоманда ампыл аҭаршәразы даҽа лшарак роуит, Виачеслав Гагәуа уи қәҿиарала ихиркәшеит. Актәи азбжа ахыркәшамҭаз Алхас Кәакәасқьыр ихахьы ампыл ҭаиршәит, уи ала Риҵа аԥыжәара рыманы ԥсшьара ицоит. Аҩбатәи азбжазы Џьени Алмасхан иҽаликаауеит 75-тәи аминуҭ азы. Ахәмарра хыркәшахоит 4-2 ҳәа. Ахәбатәи атур аҳәаақәа ирҭагӡаны Даур Ахвледиани ихьӡ зху Гагратәи астадион аҿы Гагра Аҟәатәи Нарҭ аднакылон. Ахәмарра алагамҭаз рымчқәа цқьа иаадырԥшуамызт Нарҭаа. Актәи азбжа хыркәшан 2:0 ҳәа Гагра аԥыжәара аманы. Аиԥылара аҩбатәи ахәҭазы Нарҭ ашьапылампыласыҩцәа рыҽдырццакуеит, лассы-лассы ампыл еимырдо иалагеит. Ахәмарра алҵшәа аԥсахрагьы рылдыршоит. Аиԥылара хыркәшан 4:2 ҳәа Нарҭ аиааирала. Афонтәи акоманда иаднакылон Галтәи Самырзаҟан. Акомандақәа акыр рҽазыршәеит ампыл аҭаршәразы, аха ампыл асра еиҳарак ашьапылампылтә дәы агәҭаны имҩаԥысуан. Ишәарҭаз аҭагылазаашьақәагьы маҷын. Ахәбатәи атур аихшьалақәа рыла Нарҭ актәи ацәаҳәа аннакылоит, уи иашьҭанеиуеит Динамо. Аҵыхәтәан игылоуп акака кәатала змоу Афони Самырзаҟани. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат актәи аикәшараҟны еиҳа ихадоу ахәмарра мҩаԥысраны иҟоуп Аҟәатәи акомандақәа Нарҭи Динамои рыбжьара. Урҭ рыхәмарҩцәеи разыҟаҵаҩцәеи ргәалаҟазаара зеиԥшроу еилаҳкаарц азы аҽазыҟаҵарақәа ҳарҭааит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Афбатәи атур аҟны ихадаратәу, актәи аикәшара ашьҭахь актәи аҭыԥ аанызкыло зыӡбо ахәмарра мҩаԥысраны иҟоуп Динамои Нарҭи рыбжьара. Хә-турк рылҵшәақәа реихшьаалақәа рыла Аҟәатәи акомандақәа кәаталала еиҟароуп, 12-12 рымоуп. Убри аан, иҭадыршәхьоуи ирышьҭхьоуи ампылқәа рыла Нарҭ актәи аҭыԥ ааннакылоит. Нарҭ акоманда ачемпионат аҿы зегь раасҭа ампылқәа ҭадыршәхьазар, Динамо имҩаԥнагахьоу ахәмаррақәа рҟны мпылкгьы амышьҭыцт. Аҩ-командак ршьапылампыласыҩцәа рҽазҵәылхны иааиуа ахәмарра рҽазыҟарҵоит. Ахәаԥшыҩцәа ирзыԥшуп акыр илахҿыху аиндаҭлара. Динамо акоманда аилазаара ааха амам. Ахьаа маҷ имоуп акоманда зықәгәыӷуа ахәмарҩы Дадын Чачхалиа, аха иҟоуп агәыӷра, иааиуа аиԥылара ихы алаирхәып ҳәа. Иашоуп, Нарҭаа акоманда даара иӷәӷәоуп. Нарҭаа аҷкәынцәа еицыхәмаруа, акыршықәса еицыхәмаруа ыҟоуп ауаа. Уа алегионерцәа бзиақәагьы ыҟоуп, аха ҳаргьы атренировкақәа ҳарҿуп. Ишырҳәо, спорт спортуп. Ҳуашашла игәаҳҭап, иаҳа зымч бзиоу диааиаат. Нарҭаа рызегь раҵкыс иҭадыршәит, аха ҳаргьы акгьы бжьаҳмыжьӡац макьана. Рызегь ирдыруа, иаҟало гәаҳҭап. Даргьы аҷкәын бзиацәоуп, ҳаргьы ҳацәгьам, ҳазыԥхьаӡоит. Иазгәаҭатәуп Динамо акоманда 1994 шықәсазы Аԥсны раԥхьаӡатәи ачемпионат аҟны аиааира шагахьоу. Аха уи ашьҭахь ус иҳараку аҭыԥ рзаанымкылац. Ҿыц еиҵагылаз ашьапылампыласыҩцәа алшара рымоуп Динамо анкьа иамаз ахьӡ ҳаракы архынҳәразы. Опять же, все секреты вам рассказывать не буду. Ҳамаӡақәа зегьы макьана иаҳҳәаӡом, аиԥылара аҟны ижәбарҭахоит зегьы. Нарҭаа ажәылаҩцәа бзиақәа шрымоу ҳдыруеит. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит урҭ раанкыларазы. Агәра ганы сыҟоуп аиԥылара ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа рыла ишгәылҭәаахо. Арԥарацәа рхықәкы рдыруеит. Ачемпионра азоуп ҳзықәԥо, аха уи атәы аҳәара заацәоуп. Хәмаррацыԥхьаӡа ҳхықәкы ҳазааигәахоит. Задача стоит стать чемпионами. Нарҭаа ахәмарҩы Никита Филатов иажәақәа рыла, икоманда аԥхьагылара шамоугьы макьана акгьы ӡбаӡам. Аԥхьаҟа иуадаҩу ахәмаррақәа рзыԥшуп. Хымԥада, ҳара аиааироуп ҳаззықәԥо, аха аиҭахарагьы ицәгьам лҵшәахоит ари аиԥылараҿы. Динамо мпылкгьы ачемпионат аҿы иахьыбжьармыжьц, уи ҳара ҳзы стимулк иаҩызахоит. Еиҳагьы ашьапылампылтә даҿы ҳалшарақәа ааҳарԥшыр акәхоит. Я уже выиграл с Нартом все. Нарҭаа рҟны Леван Ҭарба иааиуа ахәмарра бжьаижьуеит. Иара убас даара ихәарҭоу ашьапылампыласҩы Шабаҭ Лагәуа ахәмаррақәа руак рҟны иоуз, аха иахҟьаны икоманда ацхыраара изамҭар ҟалоит. Ҳахәмарра аиааира азыноуп ҳазҭыҵуа ахәмар. Нас еиҳарак интерес иоуа уажә ҳара ҳаззыԥшу, Динамо ааҩык Нарҭаа хәмаруеит уа. Убри даара иаҳгәаԥхоит, ҳаҷкәынцәагьы уа иҟоуп. Ну, иаиааиз даиааит. Уаԥсы исыздырам Динамо шыхәмаруа. Ну, хәыҷык Нарҭаа ирызшәозаргьы ауеит, сыздырам, аха ахәмарра аатхо. Ахәашаҽны Динамо астадион аҿы асааҭ 5 рыбжазы Нарҭи Динамои реиндаҭлара мҩаԥысран иҟоуп. Агәахәара змоу зегьы уи иаҭар рылшоит. Телехәаԥшцәа, аиҿцәажәара иаамҭоуп. Уаха дсасны даҳҭоуп Аԥсны ашьапылампылтә ԥсҭазаара иацклаԥшуа, ахәмаррақәа бжьазмыжьуа Леон Ачба. Хәлыбзиа, Леон. Бзиара ббааит. Ахәаԥшҩык иаҳасабала имҩаԥысхьоу ахәмаррақәа рҟынтә иарбанқәоу иалукаарц иулшо? Ҵынтәатәи ачемпионат аӡбахә атәы ҳҳәозар, ахәмаррақәа иҟаз рҟынтә иалыскаар сҭахуп Гагреи Риҵеи рыхәмарреи Нарҭи Афони. Гагреи Риҵеи рыхәмарра атәы ҳҳәозар, Гагра акәын ихымҩаԥысуаз. Ари раԥхьатәи рыхәмарра акәын Гәдоуҭатәи Риҵа. Уажәааигәа Аҟәатәи Нарҭи Афонтәи акоманда еиқәшәон. Актәи аминуҭқәа инадыркны Афонтәи акоманда еиҳа аԥыжәара ргеит, насгьы иаарласны ампылгьы ҭадыршәит. Аха Нарҭ ахәмарыҩцәа иаразнак аҭак ҟарҵеит. Ҳәарада, даара илахҿыхын уи ашьапылампыл асра. Убри аҩбатәи азбжа аҟны даҽа ҩ-мпылк ҭадыршәын, 4-2 ҳәа аиааира ргеит. Ҳаԥхьаҟа даараӡа аинтерес зҵоу аиԥылара ҳзыԥшуп. Реиҳа ампылқәа ҭазыршәхьои, ачемпионат аҿы мпылкгьы бжьазмыжьыци акомандақәа еиԥыларан иҟоуп. Азԥхьагәаҭак аҳасабала иарбан лҵшәоу иаҳзыԥшу уҳәар улшома? Ҳәарада, ари ахәмарра ауаа рацәагьы еизнагар алшоит, избанзар арҭ акомандақәа макьана аҵахара рымаӡам, аиааира го иаауеит. Астадион аҟны иаауа ашьапылампыл абзиабаҩцәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп уи ахәмарра алахҿыхра ацны ишымҩаԥысуа. Нарҭ акоманда атәы ҳҳәозар, урҭ даара иласу ашьапылампыл асра аадырԥшуеит, ахәмарыҩцәагьы даара иласуп. Динамо акоманда атәы ҳҳәозар, урҭ еиҳа Нарҭ рыцхәмарра аҟны тактика ҳасабла иаҳа ахьчара аҟынтә ихәмаруеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар рымба ампыл ҭамшәаӡацт. Са сгәаанагара атәы бҳәозар, Нарҭ аиааира гар ҟалап 2-1 ҳәа. Арҭ акомандақәа рахь иҵегьы ҳхынҳәуеит, иахьынӡаҳдыруа, уара Гәдоуҭатәи Риҵа уадгылаҩуп, аха урҭ сынтәа маҷк ирықәҿиом. Сынтәа Гәдоуҭатәи Риҵа акоманда, ҳәарада, рыхәмаррақәа иаадырԥшхьоу аҟынтәи Динамо иаҵахеит акәымзар, егьыс макьана, са сгәаанагарала, иманшәаланы иаауеит. Сагьрықәгәыӷуеит сынтәатәи ачемпионат аҿы аиааира ргап ҳәа. Ҳаиасып Афонтәи акомандахь, иара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы изныкымкәа Аԥсны иачемпионхахьеит, аха уажәтәи асезон азы рҭагылазаашьа угәы иахәаратәы иҟам. Убри мзызс иамои угәаанагарала? Афон акоманда сынтәатәи ачемпионат иԥсыҽны иалагеит. Владимир Аргәын ида Афон акоманда ахәмарыҩцәа ҵыԥхтәи аилазаара аанханы иҟоу хәыҷык рхы иақәгәыӷзар ҟалап, избанзар, ишеилыбкааз аиԥш, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа раан ахраҿагьы иаԥсахахьан, ачемпионат аҿгьы аиааирақәа ргахьан. Нарҭи Афони реиԥылара анаҩс иҟаҵаз аԥҟара еилагарақәа ирыхҟьаны, Афон ахәмарҩ, насгьы азыҟаҵаҩ Армен Капикиани Даҭо Лагәуеи ашьапылампыл шықәсык ҳәа иалцын. Убригьы ауадаҩрақәа рызцәырнагозар ҟалап. Ҳәарада, урҭ ауадаҩрақәа рызцәырнагоит, избанзар, ихәмаруа азыҟаҵаҩ Армен Капикиани Даҭо Лагәуеи, урҭ иналукааша акоманда ахәмарраҿы иналукааша шьапылампыласыҩцәоуп. Уажәы атурниртә таблица афбатәи аҭыԥ аҿы иҟоуп, аха ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аҩбатәи аикәшара. Убри аҟны рымчқәа еизганы атурниртә таблица аҟны хәыҷык ишьҭыҵып ҳәа. Уаанӡа зыӡбахә ҳҳәахьаз Нарҭи Динамои рыда уаҳа иарбан командақәоу ачемпионра азықәԥара зылшо? Сара иалыскаауеит Гагреи Гәдоуҭатәи Риҵеи акомандақәа. Динамои Нарҭи рываҟәало аҵыхәтәантәи ашьапылампыл асра аҟынӡа инаӡап ҳәа. Урҭ аԥшь-командак сынтәатәи ачемпионат аҟны еиҳарак еиҟараны рыхәмарра маншәаланы имҩаԥысуеит. Ашьапылампыл абзиабацәа рыӡбахә ҳҳәозар, аԥсшьара мшқәа рышҟа ииаргар, иаҳагьы ауааԥсыра иаднаԥхьалон, ҳәарада. Атрибуна аҟынтәи иҟарҵо адгылара ахәмарыҩцәа даара ргәы иаахәоит, ргәы шьҭнахуеит. Иҭабуп, Леон, аиҿцәажәаразы. Иҭабуп даараӡа ааԥхьара ахьсышәҭаз азы. Ҳтелехәаԥшцәа ишәгәалаҳаршәоит уаха дсасны дшаҳҭаз ашьапылампыл иазҿлымҳау Леон Ачба. Абри ала уахатәи ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аҵх алԥха шәоуааит.